Ithumwui kathara church sākakhavai vangda ithumna shitsanglāk eina New Church Building Committee kapangkā kahaiya mibingna makhoklaga ajakum fund drive wui vang lui vāsangsa kajiwui alungli aja church wui mamachi khare sāda tādalei. Mi shākhalang rāda khokkayang sāda ithum mamachi, theipai machi saikora aja yaosangdalei. Ayarli leida khaleiya Ramphuinao zan saikorana seihā kasāli phaningmilu. Kamo Luiyamwui thingphun luivat hithāda sāda khaleina, ara hi pairui lingsangda khaleina. Amei Hoping, amei Noble kala achon Tina athumna mi shākhalangwui zākhavai shaikhavai han chida sāhāngda khaleina arui hi. Hi ishi Kamowui han kasā arālāka, kahathing eina sākhuilaga sāda khalei hi. Ishi Raphei shongva hithāda kasā hi kathei hi leishilāka, tanglāk kahaina. Kathara church building sākakā hili ithumna zanglākra, kala ithumwui mirinlila theikhuingaiya kajiwui alungli khararnaobing sāda khaleiya ithumwui Awo Lai, Awo Shimthar, Awo David, Awo Ngaraipam, athumnala sakchangda mei phārikdalei. Ojā Tangmi, New Church Building Chairman na thānlaga sakchangda athum chi sādalei.